Jadi dalam video kali ini saya akan menjelaskan mengenai pendapatan keuangan daerah pemerintah pusat Kabupaten Sumba Timur. Jadi data yang diambil itu dari BPS, Badan Pusat Statistik. Jadi data yang pertama itu mengenai pendapatan daerah dengan jumlah 1.239.502.908 rupiah. Terus itu data yang kedua itu tentang pendapatan asli daerah dengan jumlah 105.888.408 rupiah. Terus itu data yang ketiga itu tentang pajak daerah dengan jumlah 34.713.550 rupiah. Terus itu yang selanjutnya itu ada restribusi daerah dengan jumlah 3.223.735.000 rupiah. Terus itu yang selanjutnya itu ada hasil pengelolaan kekayaan daerah dengan jumlah 12.700.000 rupiah. Oke, selanjutnya itu data lain-lain PAD yang sah itu dengan jumlah 55.251.200 rupiah. Terus ada pendapatan transfer itu dengan jumlah 1.119.481.100 rupiah. Terus ada pendapatan pemerintah pusat dengan jumlah 1.074.956.233 rupiah. Terus ada pendapatan antar daerah itu dengan jumlah 44.524.867 rupiah. Terus ada lain-lain pendapatan daerah yang sah itu dengan jumlah 14.133.323 rupiah. Terus untuk pendapatan hibah sama pendapatan dana daruratnya itu untuk sekarang itu masih belum ada dari data tersebut. Jadi sekian dari video saya. Terima kasih.